ia vi ia le tua le ia fiafi o tatou toe whailoa I foi ia o le aso fua nei ni Samoa ia whaatalofa atu ma o whalofa atu le ngata o statou foi mafutanga I lunga foi o pela whasotainga paanga foi o le Christ crucified o lo whapena o na manuia ia lo lato loto foi ai me se foi lo lato whaalongo foi I taumaranga ina o le whiau ia po le upo le tua e nā tia lava ia me whengawenga ia po au nā le tua ia aore au ngā lava ma le wha moe moe ina ia o tātou ngala malama le finangalo o le tua ma ia o tātou wola le finangalo o le tua ma ia whapenana sao le awala e au na tātou whaatino ina ai sa maringa I le tua ia aso ma le aso e whaatalo whatuai I stato watu pele o Samoa I nei Samoa le na tua le lai ia e whaatalo whatu I tamama tua tina matua me se foi tina ma tama ia o le malose le nu le ngata foi lea o whanau ia se io o le whanauiti whaatalofa ma o whalofa atu le suafa pele o tātou oli o Yesu Keriso whaatalofa atu foi I so mai whawhiangainga I so se whata whaitauranga I fia I le ngata I Samoa nei ia male lalangi atoa whapea foi o lato whatua whaatalofa atu foi ia ingo whatuatua ia po le tino lau telo Yesu Keriso Samoa nei matu uma o le lalangi ia I mese foi ia le mafutanga foi o le Christ crucified whaatalofa atu foi so mai whawhiangainga ia kelemete ia mese foi le whatua ia ia manofo alo ia mare ainga I Brisbane Australia o mai moina mai foi le pokalami ia mese foi le mafutanga whaatalofa atu foi New Zealand sunga le awa o mai whatua whapea foi ia le tina foi ia laine ia mare ainga ia mare mafutanga I New Zealand whaatalofa ma o whalofa atu suafo Yesu Keriso ia le ngata foi le Samoa I se matou mafutanga ia o le viinga e foi I le tua ia o le whaatalofa nā whapena o na whaatalofa atu foi ia I mese foi lunga paanga o le pokalame I latou foi o loo se taimi foi lea ua mo le mawina e foi nei whamoe moe ia vi ia le li o le aunga lava ma le whamoe moe ia mo walunga le vi inga o le tua I so tātou maruenga e whai e le ngata o le launga ino le upo le tua ia o pese whaaleanganga ia o le a lava se tūlanga I te whaatino ina ai o lai te whai le tua o lai e ave ero vi inga o lai ave ai ia tūlanga foi lea o lo tautinonga ia po o se tūlanga foi lea o se mena whamanui ai oe se vavenga o le a lava ia le awana lea o whapena o na tātou whaatino ina I lungo penga te whailani e whapena o na murimori atu ai hallelujah I whiau le mata mo fio le tua le tātou te au na ai ia o nei a fiafi o le a le ta ine tātou se talo ia o na a mata ila fo ila ia o pespesenga ia e le I au fo I pespesenga ia e momo fo ia o na a watu fo ia se whamalosi ia fiompa ia le tua e whapena o na whaawau ina ai lo tātou savalinga mai na nafi le sa ia leo waso fua ia e whaawau ai lava ia tai au enga I pura lo fo le tua o ai foi ia se au na pos whaina aunga foi e whapena o na e mai moa ai ia o lo whapena o na keri ani ina lo wora whareanganga ia fiompa ia le tua o le a wharetalo ta mai vi ia la ufio fo ia tuma watu vi inga ia te oe ne ia fiafi ta ma ia lea ua mātou sauni mātou te whaivi inga ia te oe mātou te vivi ia te oe mo mātou pepese ia te oe upu o pese mai la ua fioma e whapenao na mātou vivi ia mo mātou whanene ina ai lo suafa pa ia te mi foi I lunga o la ua fioma pa ia ta ma upu tau longo mai la ua fioma e whapenao na mātou whasoa ina ia maua e mātou le aluaru lunga I le ngata o I lātou foi o lo whapenao na tūlanga o le pepe mea I le whaneanganga I tono whaotanga a o mātou foi po I lātou foi o lo ausia le tūlanga o le matua whaneanganga e ao na mātou tutu mau ai
mo matou fatatari se o le aso fa'aritino mai ai o Yesu Keriso ia matou o lo matou tatalo le lo matou tua wia la fio i le whamoemoe le ni afiafi tama wa o e te amatalia o e foi e te whaorowina o e foi e te toi whaorowina lo mātou tua whamoe le whaorolomo ala whanau tama i le ni afiafi whamoe lalo foi o mātou loto o le afu se mena whaari tonu ai lo mātou savali le ni aso whamoe more tama whamangaro whamamai mātou o suafa Yesu Keriso o mātou more mwara au atua amen amen. Ia ai tau tere i a matare ia bispesema ia ai o le la vai atu se tulanga fo ile fiompa ia le tua o le tala i tama roa leo ne mia ia ona la tu te sina fia fo ilunga le live screen e ta o atu se fai wa ai o le na o tala ni tala poto o ni tala pe fa ya sa o tau foi fare te ele afoi se vai nga foi le afion pa ya le tua fital no atu ni fiafi ina wa tau fi nga ruenga le tau foi fa ya ni toi fa o wina la ya in tau foi e fa te mo i pe fa tau fa foi ele fa po se fu fa ya ma tau me lo fa nga yo nga ruenga toi ya tina ino o pa Jerusalem ma tua pa no Jerusalem nga fale anga ina le vaitemi o Nepkanesa ino wa sa Nepkanesa toi whaatafuna ina Jerusalem ia ona ole na tatu tisila fia foi na fia pa ia le tua a whaamta ia Israel ma sa yuta ia o mere o ai le ana i wan whaatafea i Babylonia ina o le taimi o tamaro ne mia o ia o le tangata sa tau tu waina i luma o le tupu leo Artasasa le ngō le tupu lea e te maua fo ile tala le Nehemia ia e fo i vai o fo no fo le lua tupu mai au mai i tala o fo inga tupu o matupu lua tupu mai au mai i tala lea i tulanga fo na o fo ai o le au le ona o le tau whamama na matu tulanga na fo ina so lo ilano ia pa o Jerusalem ai ona ua lofangia e le tua ia tama lora Nehemia ina ua latu ia se uso foi e a foi e tau ia Nehemia i le o metal Persia le sa le ia tama lora Nehemia wa o tulanga o Nehemia o ia tau tua ina i mo tupu fa pena tala no atu wai ia no uso le ia te infamatala atu tulanga o Jerusalem fa mena fa no fa me ia le aso na tulanga fa no Nehemia sa fa pena ona fa mena ia na poni ai matatalu masitia tu i mo le tua le tulanga le mea wa fa le ton mo i lona tau atu le o masala ma fa pena ona ngani i le tua o Israel e fa mangalo ia sai ta ai tu sai foi ma mena tupu foi na to sa ai tua fa mai na wo le aso to foi e tama lo fa na nga tupu na e tiro atu tupu wa ma mata fa no ia Nehemia si da tulo mo tupu ya Nehemia pra mi tama ta fa no ai na e o yese ma ia te ai ore Maria ia tu langa ia le mata mo fiore ore awala na fai ele fapea na fai Nehemia fapea ina ia vai matupu ai ona ore pukalame ale tua ma tua le to foi to yasi le tua ilona nuku i tafeana ina ia tau nuku foi ia fea ngai lea ma pukalame le to foi mai to fosia le manu Jerusalem le na fatafuna ina o tulanga la le tana no atu ina ia ile le vai ngale ina ua o mai sai tanga ta Samaria sala tu va ia le tu vai o le tu le o Israel e la tama lo ngo ya le tama lo ngo ya foi ya se le parata ma tu via o Samaria o la tu ia o va ia pito yo tu maru e tu o Israel fa me o la tu ia no me fa la ve ma fa so sam fa i puleanga ma fa tala le ma fa ia Nehemia ma ila tofo yo sai ta sa no fu ia pe ia sai ta ina na no ma fai ia por ame o mai fu to e fa pa por pule ai ma tu
o le fetalai nga le tua ina ua fetalai le tua ia Nehemia alu e faulupa lea lana faatonu e loa Nehemia ia i latou uma ia whaingaruenga mau ia mea whaingaruenga mea e tau ar taua le ngata i tau peru tarapuni tarata ina ia puipuia mai latou mai ia i latou o loo faaleaga ale faafetali e lē faaleaoga ina tulaga na matagofie le tapenaga Nehemia ina ua faatonu foʻi le aga o le galuega gau mai ai e le o se tau o le mea gau mai ai ae o le puipuiga o i latou le aga o le faatonu o le fetalaiga le atua matua fetalai le atua taumua o le atua foʻi na te talaina atu le faitotoa e leai foʻi la sese mafai ona toe sau toe tapuni a tapuni foʻi a le atua o le atua foʻi na toe talaina pe foʻi na fai mai foʻi le afiopaia le atua au le atua mai tatou o ai se faasakatau mai ina ai le faaleaogaina le na galuega lelei a Nehemia ona o le puipuiga o i latou o le atua le na faatonu ia Nehemia faulepa o le ae matupu na uma lena faulepa e leʻi ai sesi na faalavelave mai pe na afaina sesi o i latou le tulaga lea ona o le atua na ia fetalai ia Nehemia e faulepa ai fiu la le fili e taumafai e ui atu ia i latou faifaitala mai ma faaleaga mai ma leai e alu atu pokalame a le atua ia e oo foʻi ai i tulaga foʻi ia o le auaunaga ia ma lo tatou samaliga i le atua ina ua alofagia e le atua i tatou faapena ona tatou taumafai vaivai i le finagalo o le atua ia alae ae taumafai a le fili ia i latou e faifaitala mai ma faaleaga mai ae mai se foʻi o manatu e au mai e faapena ona faavaivai e le loto ma le agaga o le tagata ia auana i oo o le manuia auana i faaumaina le mea o loo finagalo ai le atua e ao ona tatou faia ai le faaleaogaina lo tatou penaga e le faaleaogaina mea e faapena ona puipuia mai oe ae manatua afetalai le atua e talunu mea uma o loo fetalai mai e le fiaupaia le atua o le faamalosi na mo tatou lea fiafi ia a tatou alo atu loa i pesipesega ma viviiga tatou te vivii ai i le atua ma faafetai alona alofa ma lona agalelei famele pese le la matou pepese moabua Iesu matou te pepese ne i le faatuatua ia o le pese mana i o le pese faiviiga tatou te vivii atu ai iā te ia ma sisii ai o tatou lima ma tatou patipati lona lelei ia ma lona finagalo haleluia
Whapena o na tatou whapea atu Iova e le rei lava oe i are tua. Hallelujah. Everybody praise the Lord.
Now, hallelujah. Praising the Lord. Thank you, Jesus. We hear the tua. Famanuina non sua fapaia. Waile lei lavaia. Hallelujah. Yol pese faftai atu ile tua. Hallelujah. Iteli olona lofa malona ngalilei. Ya te oe maa. Ile aso male aso. Ingata olona tausinga i tonu tatu ainga. Ya ofia fo isemia tatu te o ai. Lungo ngaluenga. E iai lava lea ngalilei o le tua tatu te faftai ai. Lea wai umanuia mea uma fi amu ngaluenga. Ia o le alofa na o le tua. Ia tatu faftai na ia te ia.
Praise the Lord. Thank you, Jesus.
ia le tua ia Samoa ia te tasi le pese ia ona whaumaina i lea o tātou spesenga ni ia fiafi ia ai whaftai i le mai mua mai ia mawalunga le vi inga o le tua. Praise the Lord.
suafa pa ia whaneleina lo suafa pa ia wai ule vi inga ma whaftai ia la pispisenga ia te oelo mātu tua whaftai ngā rupa ia lo whantasmai whaftai fo i te mā i loto lau whanau whapena o na si ti atu i lau fio i la tau ta mā ia la fo i lo lato mafuta atu ia te oe ta mā mawalonga i lo vi inga lo mātu tua whawhitai ta mā lea wai manuia o le vi inga fo i atu ia te oe whamanuia so mātu tunu Samoa e mese fo pa ana fo i lunga nepo kalame lo mātu tua le tino lau tele o Yesu Kiriso whamanuia lo ngu Israel lo mātu ta mā hale ngata fo i lea ta mā so mātu nei mawhtanga ta mā alau fio o le vi inga fo i atu ia te oe se aso fo si taimi ki le lofo alau fio mātu toi mafuta fo i lunga o le lai o le vi inga fo i atu ia te oe whaftai Yesu amen ia Samoa ia nau o whai wina ia mawhtanga fo i ala pisapisenga ma vi inga me se fo i ia tulanga fo i whamalosi fo i la fio pa ia le tua mori atu langa whaftai whamalo fo i paanga o mara Christ crucified o lo lato mawina fo i le whamoe ia i le tua ia awane ngalo ia la fia fo ia tai ao i tai i Australia i pura rofo le tua i le ono ia o le sifuru nai i nei Samoa ia o te leo mai loa po o atai mi o New Zealand o le iwa ia o isi atu nuku ia te na whapena o na tanoa tuai ia sunga whawhiangai ngam whamaro ia te leo mai loa iai po le ana tu tai ia ai whaftai le tua ia wa maua ni fo le whiro inga i lungo pera te whairan ta tau te mafutai ma ta tau fio iai ia ma whatalo whai ma whapena o na whamaro atu le tasi i le suafa man malo o tātou wali i Yesu Kiriso ia manuia whasausaunga nea fiafi ono Yesu amen